Sevgili Kaya ELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere göstereceğim malzeme elektroniğin olmazsa olmazlarından. Ama bu malzemeden ve öneminden çoğu kimsenin haberi bile yok. Öyle ki bu malzeme olmasa elektroniğin bir zevki de kalmaz. Yaptığımız ve yapacağımız onca güzel tasarımın hiçbiri olmaz. Düşünün, bilgisayarınız olmaz, tabletleriniz olmaz, telefonlarınız, multimedya sistemleri, arabalarınızda ve evlerinizde konforunuzu ve güvenliğinizi artıran hiçbir şey olmaz. İşte bu işlerle uğraşan çoğu amatör de bu malzemeyi ve çalışmasını bilmediği için kafalarındaki ve hayallerindeki birçok tasarımı da gerçekleştiremez. Onun için bu videoda önce bu malzemeyi tanıtacağım ve daha sonrasında da yorumlarda en çok istenen ve eminim birçok kişinin de isteyeceği basit ve çok ucuz maliyetli bir devre tasarlayıp yapacağız. Önce yapacağız, sonra şemasını çizip çalışmasını anlatacağız. Bu devrenin ne olduğuna gelince aslında yine hayal gücünüzle orantılı olarak her yerde kullanabileceğiniz ve her yere uyarlayabileceğiniz bir devre. Ama biz otomobil örneğinden yola çıkacağız. Mesela modelli araçların hepsinde farlar, araç içi aydınlatmalar, viraj içi aydınlatmalar, kapı kolu aydınlatmaları, kapı önü aydınlatmaları, bunların hepsi yanacağı zaman eskiden olduğu gibi şak diye açılıp şak diye kapanmıyor. Yavaş yavaş yanıp söneceği zaman da yavaş yavaş sönüyor. Böylelikle hem çok daha estetik, çok daha teknolojik ve çok daha havalı bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Neyse, çok fazla lafı uzattık. Hadi gelin şimdi bu malzemeyi tanımaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda tanıtacağım malzeme kondansatörler. Kondansatörler görmüş olduğunuz gibi böylesine küçük, kimi zaman daha da büyük, kimi zaman yuvarlak, kimi zaman kare malzemelerdir. Bu kondansatörlerin elektronikteki esas görevi elektrik enerjisini depo etmektir arkadaşlar. Yani bir pil gibi elektriği depolayıp daha sonra istediğimizde bize verebilirler. Fakat pillerde olduğu gibi kimyasal enerjiyle değil de burada fiziksel bir elektriği depo etme durumu söz konusudur. Kondansatörler içindeki 2 adet plakanın arasına konmuş bir yalıtkan sayesinde plakalarda elektriğin artı ve eksi yüklerini depolayan malzemelerdir. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen kondansatörlerin iç yapısını inceleyelim. Kondansatörlerde dikkat etmeniz gereken birkaç noktadan bahsedeceğim. Kondansatörlerin üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde değerler var. Bunlardan ilki 2200 mikrofarad kondansatörün kapasitesini gösteren değer. İkincisi 25 volt dediğimiz kondansatörün dayanabileceği maksimum voltaj seviyesini gösteren. Yani bu şu demek değil, 25 voltta çalışır demek değil, 25 volta kadar olan her türlü voltajda çalışır demek. Bir de son olarak göstermem gereken, bu kondansatörlerde artı ve eksi kutbun olduğu, eksiği de bütün bu tip kondansatörlerde bu şekilde hangi bacağın eksi kutup olduğunu göstermiş olmaları. Kondansatörün içinden çıkan bu iletkenlerin ne işe yaradığını ve nasıl çalıştığını merak edebilirsiniz. Şimdi elektrik akımını ve gerilimi anlattığımız videolarımızda elektrik akımının elektronların akışı olduğunu söylemiştik. Biz şimdi bu kondansatörün içerisindeki iletkene bir elektron vermek istesek, bu iletkenin içerisindeki artı ve eksi yükler dengede olduğundan bir elektron vermek istediğimizde buradaki dengede olan elektron yapısı bizim vereceğimiz elektronu tekrar iteceğinden biz bu iletkene bir elektron veremeyiz. Yani burada bir elektron akışı sağlayamayız. Fakat durumu bu şekilde iki iletkeni birbirine yaklaştırıp birbirine temas etmeden, şu şekilde yaklaştırıp temas ettirmeden bu iletkenin herhangi birine elektron verdiğimizde iletkene giren elektron diğer iletkendeki elektronun birini yiteceğinden ve devrede bir tamamlanma söz konusu olacağından elektron akışı söz konusu olacak. Giren elektronlar buradaki iletkende birikmeye başlayacak ve bu biriken elektronlar karşı taraftaki elektronları yitip devre üzerinden birbirini tamamlayarak burada ta ki bu iletkenler elektron bakımından doyana kadar
bir elektron akışı söz konusu olacaktır. Kondansatörün çalışma prensibi, çalışma mantığı tamamen bunun üzerine kuruluyor. Tek bir parça iletkene elektron veremezken karşısında devreyi tamamlayan ve buradan gelen elektronun diğer iletkendeki elektronu gitmesiyle bir elektron akışının gerçekleşmesi durumuna bağlı olarak kondansatörler çalışır. Peki biz buraya ne kadar elektron verebiliriz bu durumda? Bunlardan birincisi kullanacağımız güç kaynağının ne kadar yüksek voltaj değerine sahip olduğu etkenidir. Yani güç kaynağınızın voltajı ne kadar yüksekse buraya verebileceğiniz elektron da, depolayabileceğiniz elektron da o derece fazladır. Fakat yine buradaki iletkenin taşıyabileceği bir elektron kapasitesi vardır. Bunu artırmanın diğer bir yolu da buradaki iletkenin yüzeyini artırmaktır arkadaşlar. Zaten bu kondansatörün içerisinde bu iletkenlerin rulo haline getirilmiş olması da yüzeyi artırıp hacmi küçültmek için gördüğünüz gibi uzunca iki iletkeni birbirine sararak küçücük bir kondansatör elde etmeli. Bu sayede buradaki iletkenin elektron taşıma kapasitesi artırılmış olur. Yani kondansatörün kapasitansı artırılmış olur. Peki başka yolu yok mu buradaki kapasiteleri artırmanın? Tabii ki de var. İşte iç yapısında neden bu malzemelerin olduğunu da izah eden duruma geldik. Şimdi bu iki iletkenin arasına özel yapılmış bir materyalle, yalıtkan, elektronların akışına izin vermeyen bir materyalle bu iki iletkenin arasını doldurduğumuzda arkadaşlar, bu aradaki özel madde bizim bu iletkene verdiğimiz elektronlarla aynı kutupta elektronlar bu tarafa bakan ve pozitif yükleri de diğer iletkene doğru bakan bir yapıda yerleşime dönebilen bir materyaldir. Biz buradan elektron verdiğimizde bu iletkenin bir yüzeyi pozitif, diğer yüzeyi negatif olacak şekilde kutuplanır ve buradaki pozitif yükler bu iletkenin yüzüne daha fazla elektron çekmesini, diğer metalin, iletkenin yüzünden de daha fazla elektron itilmesini sağlayarak kapasiteyi yine artırmış olur. İletkenin yüzünü artırmadan da, daha fazla artırmadan da araya bu tip yalıtkan bir malzeme koyarak da kondansatörün kapasitesini artırabiliriz. Bir başka yolsa, kondansatörün kapasitesini artırmanın bir başka yoluysa bu iki iletken malzemeyi birbirine aralarındaki bu yalıtkanla mümkün mertebe yakın hale getirmek. Bu etkiyi mıknatıslarda da görebilirsiniz. Mıknatıslar birbirine ne kadar yakın olursa aynı kutupları o derece birbirini kuvvetli iter. Burada da aynı durum söz konusu. İletkenler birbirine ne kadar yüklü olursa giren elektronlar diğerini daha etkili bir şekilde iteceğinden elektron akışı daha fazla gerçekleşir ve bu iletkenlerin yüzünde daha fazla elektron depolanmış olur. Ve biz bu depolanmış elektriği ne kadar süre yük üzerinde boşalttığımızda kondansatörün yine kapasitesine bağlıdır. Yani kondansatörün kapasitesi yükseldikçe üzerinde elektron barındırabilme özelliği artmış olur. Bu sayede de bizim yükümüze aktarabileceğimiz elektronların miktarı da artmış olur. Yani atıyorum bir lambayı daha uzun süre daha yüksek kapasiteli bir kondansatörle yakabileceğimiz anlamına geliyor. İşte kondansatörlerin çalışma prensibi de tamamen bunun üzerine kuruludur arkadaşlar. Birbirine daha yakın iletken yüzeyler, aralarında yalıtkan ve özel bir malzeme ve bu yüzey alanını daraltmak için bunları rulo haline getirmeleri. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden hemen bir küçük deney yapalım birlikte. Sıra geldi deneyimize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adet kırmızı ledimiz, 3 voltluk bir parapilimiz ve bir düşük kapasiteli bir de yüksek kapasiteli kondansatörümüz var. Önce ledimizi pilimize bağlayıp yandığını bir görelim. Ve boş kondansatörlerimizde bir de ledimizi şu şekilde bağlayıp artısına eksisine dikkat ederek yanıp yanmadığına bir bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir yanma durumu söz konusu değil arkadaşlar.
Önce küçük kondansatörümüzü artısına eksisine dikkat ederek pilimize bağlıyoruz. Bir müddet bekliyoruz. Kondansatörümüz biraz önceki çalışma prensibinde anlattığımız gibi iletkenlerimiz elektronlarla şarj oldu. Şimdi yine artısına ve eksisine dikkat ederek LED'i görmenizi istiyorum. Bağladık ve gördüğünüz gibi pıt dedi gitti. Yani çok az bir ışık verip kondansatör boşaldı. Aynı etkiyi görecek miyiz? Bir de büyük kondansatörümüzde deneyelim. Yine artısına ve eksisine dikkat ederek kondansatörümüzü bir müddet pilimizle şarj ediyoruz. Daha sonra biraz önce LED'imizi yakmayan kondansatörümüz bakalım LED'imizi yakacak mı? Görebilmeniz için uygun pozisyonda tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçük kondansatörden daha uzun süre LED'in yanmasını sağladı büyük kondansatör. Çünkü iletken yüzeylerde daha fazla elektronu depolayabildi bu kondansatör. Şimdi de isterseniz bir kondansatörün üzerinde yazan voltajdan daha fazla voltaj verilirse kondansatöre ne olur? Bir de onu görelim. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi kondansatörümüzün üzerinde yazan voltaj değerinin önemine. Gördüğünüz gibi elimde 100 mikrofarad 10 voltluk eski bir kondansatör var. Şimdi bu kondansatörü şöyle biraz daha voltajı artırayım. Mesela 25 volt için 25 voltta şarj etmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi bir kapatalım. Bağlamasını yapalım şöyle. Evet. Şöyle açıyorum. Açtım. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli bir patlamayla patladı. Yani o üzerindeki voltaj değerleri gerçekten önemliymiş arkadaşlar. Yani o kondansatörü 10 voltun üzerinde çalıştırmamak gerekiyormuş. Biz ise 25 volt vererek bunun önemini anlamış olduk. Piller kadar çok uzun süre giden kondansatörler yeni hayatımıza giriyor. Bu kondansatörlere biz süper kapasitörler diyoruz. Ki kondansatörün bir diğer adı da kapasitördür arkadaşlar. Kapasitesi miktarınca elektrik enerjisini depo eden malzemelere kondansatör, kapasitör, sığaç isimleri veriyoruz. Kondansatörün detaylarına daha fazla girmeyeceğim. Ben elektronik devrelerde nasıl kullanılabilir ve elektriği depo etmesinden nasıl faydalanılabilir size bunu anlatacağım. Devrede neler lazım olacak bize? Önce onlardan biraz bahsedeyim. Bakın burada bir çubuk LED'im var. Bu çubuk LED'i aracınızdaki herhangi bir yerin aydınlatması olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir sis farının LED'i olarak düşünebilirsiniz. Bagaj aydınlatmasının LED'i olarak düşünebilirsiniz. Ya da orada ampul vardır. Siz oraya LED uyarlamak istiyor olabilirsiniz. İşte onun için bu çubuk LED'den faydalanacağız. Tavan aydınlatması olabilir mesela. İşte bu gibi yerlerde kullanabilmeniz için bu çubuk LED'den faydalanacağız. Bize bir adet MOSFET transistör lazım olacak, en kanal ve her zaman ucuza ve kolay bulunabildiği için biz yine bu videoda IRFZ44 MOSFET kullanacağız arkadaşlar. Şöyle kameraya yaklaştırıp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi IRFZ44N en kanal bir MOSFET bu MOSFET. Bir adet 15K direnç lazım olacak. Burada benim elimde toleransı çok düşük bir direnç olduğu için ben bunu kullanacağım ama 15K'nın renklerini söyleyeyim. Siz normal bir 15K'lık dirençle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için kahverengi, yeşil ve turuncu renk sıralamasına ait bir direnç kullanabilirsiniz ki bu renk kodlaması 15 kiloohm olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Kahverengi, yeşil ve turuncu. Unutmayın. Evet. Ondan sonra bize bir adet de 10K lazım olacak. 10K normal standartta kullandığımız 10K kahverengi, siyah ve turuncu renklere sahip olan bir 10K direnç kullanacağız. Ve devremizin kalbini oluşturan kondansatör olarak da 470 mikrofarad 16 voltluk bir kondansatör kullanacağız.
Evet, bu saydığımız malzemelerin haricinde başka hiçbir malzeme lazım olmayacak. Bunları piyasada çok ucuza ve her yerde bulabilirsiniz. Hadi şimdi gelin hemen devrenin yapımına geçelim. Öncelikle MOSFET'imizi çubuk ledimize bağlayarak başlayalım. Bakın IRFZ44 MOSFET'imizin birinci bacağı gate bacağı, yani tetikleme bacağı arkadaşlar. Orta bacak drain, en sondaki üçüncü bacakta source bacağı, yani eksiye bağlanılacak kısım. Eksi derken beslemenin eksisine, ledimizin eksisine şimdi MOSFET'imizin drain bacağını, yani orta bacağını lehimliyorum. MOSFET'imizin drain ve gate bacaklarını arkadaşlar 15K'lık direncimizi paralel olarak bağlayacağım. Devrenin şemasında da bu 15K'lık direncin ne işe yaradığını sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi geldi sıra kondansatörümüzü lehimlemeye. Kondansatörümüzü de eksi kutbu, kondansatörün eksi kutbu, source bacağının olduğu kısma, yani beslemeyi vereceğimiz eksi kısmına denk gelecek şekilde 15K'ya paralel bir şekilde bağlayacağım. Şimdi de MOSFET'imizin gate bacağına 10K'lık direnci seri bir şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Evet, 10K'lık direncimi de bağladıktan sonra buradaki gate bacağındaki 10K'nın ucuna bir switch bağlayacağım ve devrenin açma kapama anahtarı olarak o switch'i kullanacağım. Şimdi switch'imin şu bacağını da getirip artı gerilime vereceğim ki ben switch'imi açtığımda MOSFET'imizin gate'ine artı gerilim gidip MOSFET'imizi tetikleyebilsin. Evet arkadaşlar, switch'imizin bağlantısını da yaptıktan sonra şimdi sıra geldi artı eksi 12 voltumuzu devremize uygulamaya. Hemen onun kablo bağlantılarını da yapalım ve devremize 12 volt gerilim verelim, bakalım nasıl çalışacak. Artı ve eksi 12 voltumu devreye uyguluyorum. Bakın şuradan eksi bağlantımı yapacağım. Hemen şuradan da artı bağlantımı yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi ölçü aletimin ekranında 0 gözüküyor. Çünkü güç kaynağım kapalı. Güç kaynağımı açıyorum. Ve 12 voltluk gerilimimi şu anda devremize uyguladık. Anahtar açık pozisyondaymış arkadaşlar. Gerilimi uygulayınca led yavaş yavaş parlamaya başladı. Şimdi anahtarı kapatacağım ve kapattığımda ledin yavaş yavaş söndüğüne dikkat edin lütfen. Kapattım ve yavaş yavaş söndü sevgili arkadaşlar. Şimdi tekrar anahtarımı açıyorum. Açtım ve yavaş yavaş ledim tekrar parlamaya başladı. Evet, elektronikte kondansatörün önemi çok çok fazladır. Öyle ki videonun başında dediğim gibi eğer kondansatörler olmasaydı bilgisayarlarımız, tabletlerimiz, telefonlarımız, bu gibi dijital cihazların hiçbiri olmazdı. En basitinden saat frekansının, yani clock pulse'inin üretilebilmesi için flip flop devrelerinde bile kondansatörler mecburi bir ihtiyaçtır. Hepsini geçtim. Dijital elektronikte kondansatörler birçok yerde kullanılır. Ama bunların haricinde en önemlilerinden biri de dijital cihazların sapıtmaması için kondansatörler parazit giderme işinde de çok büyük rol oynarlar. Bununla ilgili videolarım var. Eğer izlemek isterseniz lütfen o videolarıma da göz atınız. Yeri gelmişken şunu da belirtelim arkadaşlar. Bu gibi teknik ve elektronik meselelere ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa ve henüz kanalımıza abone olmamışlarsa lütfen kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı ve bize destek olmak için nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi devremiz gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi
Hemen şu bağlantıları bir sökeyim ve devrenin size yakından bir bağlantı şeklini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen şu odak olayını bir sonlandıralım. Evet, devremizin artısı ledimizin artısıyla birlikte buradaki switch'imizin artısına gidiyor. Switch'imizin orta bacağından çıkan 10K'lık direnç MOSFET'imizin gate'ine gidiyor arkadaşlar ve MOSFET'imizin gate'inden source bacağına, yani eksi bağlantı bacağına 15K'lık bir direnç paralel bağlı. Bakın şöyle yanlamasını göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi 15K'lık direnç gate ve source bacağında paralel bağlı. 470 mikrofaradlık kondansatörümde buradaki 15K'lık dirence paralel bağlı. Bakın eksi bacağı, kondansatörün eksi bacağı, eksi bağlantı kablomun bağlandığı source bacağıyla aynı yerde. Artı bacağı da gate bacağına ve aynı zamanda 15K'lık direncin bağlandığı yerde. Drain bacağı ise ledimizin eksisinde. Yani artı gerilim geliyor, ledin üzerinden geçiyor ve drain bacağına giriyor. MOSFET tetiklediğinde, yani açıldığında eksiye doğru bir akım akışı gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Evet, devreyi detaylı bir şekilde gördüyseniz hadi gelin şimdi şemasını çizelim ve devrenin çalışmasını bir de şema üzerinden anlatalım. Bir sıra geldi devremizin şemasını çizmeye. Hatırlarsanız bir adet çubuk ledimiz vardı ve çubuk ledin üzerinde birden fazla led vardı. Ben buraya ledlerimi şöyle 3 adet led olarak çizeceğim şemama uygun bir şekilde. Evet, bu görmüş olduğunuz diyot sembolleri led diyot sembolleri arkadaşlar. Şöyle ledin sembolü budur elektronikte. Hemen bu ledlerin artısından artı gerilimi direkt vermiştik hatırlarsanız. Onun için şöyle çizeceğim ve şu kısma artı 12 volt yazacağım. Evet, artı gerilimi bu şekilde ledlerimizin artısına direkt uyguladık. Eksi gerilimi ise MOSFET'imizin drain bacağından bu şekilde uygulamış olduk. Evet, drain bacağı. Hemen MOSFET'imizin source bacağının bağlı olduğu kısımda hatırlarsanız devrede eksi bağlantı kısmıydı. Yani 12 voltun eksisini de getirip MOSFET'in source bacağına bağlamıştık. Evet, MOSFET'imizin bir de gate bacağı var. Evet, bu da MOSFET'imizin gate bacağı. Bu gate bacağıyla source arasında 15K'lık bir dirençten bahsetmiştik arkadaşlar. 15K'lık bir direnç. MOSFET'imizin gate'ine ve bu 15K'lık dirence paralel bağlı olan 470 mikrofaradlık kondansatörümüz. Şimdi buradaki kondansatör aslında bizim MOSFET'imizin gate'inin üstlenmiş olduğu kondansatör vazifesinin kapasitesini yükseltmek için var arkadaşlar. MOSFET'lerin gate'i özünde bir kondansatör gibi çalışır zaten. Yani siz artı gerilim verdiğinizde MOSFET'in gate'i artı gerilime şarj olur ve siz boşaltmadığınız sürece de şarjlı bir vaziyette kalıp MOSFET'in kanalını her zaman açık vaziyette tutar. Siz oradaki kondansatörü boşalttığınız zaman MOSFET'in kanalı kapanır ve MOSFET yalıtıma gider. Biz işte buraya paralel bir kondansatör bağlayarak MOSFET'in gate'indeki kondansatörün kapasitesini artırmış oluyoruz. Ki devremizin gate'ine, yani MOSFET'imizin gate'ine seri halde bağlı 10K'lık bir de direnç var demiştik. Bu 10K'lık direnç bizim MOSFET'imizin gate'indeki bu kondansatörü yavaş yavaş şarj edip MOSFET'in kanalının yavaşça açılmasını ve ledlerin yavaş yavaş parlamasını sağlayan olay arkadaşlar. Biz buradaki 10K'ya bir de switch bağlamıştık bu şekilde, artı ile 10K arasına
Biz buradaki switch'i kapattığımızda 10K'lık direnç üzerinden MOSFET'in gate'i ve MOSFET'in gate'inin kapasitesini artırmış olduğumuz 470 mikrofaradlık kondansatörü yavaş bir şekilde şarj ediyor ve bu şarj olma esnasında MOSFET'in kanalı yavaşça açılarak yavaş bir şekilde ledlerin üzerinden akım akmasını sağlıyor ve bu şekilde ledlerimiz yavaş yavaş parlamaya başlıyor. Ta ki ne zamana kadar? Bu kondansatörler dolana kadar. Kondansatörler dolduğunda kanal maksimum açıklık seviyesine geliyor ve ledlerimiz maksimum seviyede parlak bir şekilde yanmaya başlıyor arkadaşlar. Biz switch'imizi açtığımızda MOSFET'in gate'indeki kondansatör ve 470 mikrofaradlık kondansatörümüzün içerisindeki akım buradaki 15K'lık direnç üzerinden yavaş bir şekilde şaseye boşalıyor ve kondansatörlerimiz boşalana kadar ledlerimiz yavaş yavaş sönmeye başlıyor ve neticede tamamen sönüyor. Evet, devremizin şeması da bu şekilde arkadaşlar. Şuraya anahtar diyelim. 10K'lık direncimiz, 15K'lık direncimiz, 470 mikrofaradlık kondansatörümüz. Şuraya da hemen MOSFET'imin bacak bağlantılarını yazayım. Gate, drain, source arkadaşlar. Yazılı kısım size bakarken. Evet sevgili Kaya LC kanal takipçileri, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve teknolojik meselelere merakı olan, ilgisi olan arkadaşlarım varsa ve hala kanalımıza abone değillerse lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerini açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmasınlar. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.